Hücreden organizmaya. Çevremizdeki canlılardan bazıları tek hücreliyken bazıları çok hücrelidir. Tek hücreli canlılara amip, bakteri, öglen ve terliksi hayvan örnek verilebilirken çok hücreli canlılara insanlar, hayvanlar ve bitkiler örnek olarak verilebilir. Çok hücreli canlılarda hücreler birbiriyle uyumlu çalışır. Sinir hücresi, kas hücresi, üreme hücreleri gibi yapılar çok hücreli canlıları oluşturur. Canlının en küçük birimi olan hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları oluşturur. Benzer görevleri yapan organların bir araya gelmesiyle de sistemler oluşur. Sistemler de bir araya gelerek organizmayı yani canlıyı oluşturur. Hücre bölünmesi. Hücre bölünmesi tüm canlılarda görülen ortak bir özelliktir. Hücre büyüyüp gelişirken madde ve enerji gereksinimleri artar. Sitoplazma, hücre zarına oranla daha hızlı büyümesinden dolayı hücre zarı sitoplazma ile çevre arasındaki madde alışverişi yetersiz kalır. Bu durumda hücre büyümeye devam edemez. Hücrenin yaşamını devam ettirebilmesi için bölünmesi gereklidir. Hücre bölünmesi tek hücreli canlılarda üremeyi sağlarken çok hücreli canlılarda üreme, büyüme, gelişme ve yaraların onarımını sağlar. Bitki hücresi ile hayvan hücresinde hücre bölünmesinde görevli yapılar farklılık gösterir. Hayvan hücresinde bölünmede görevli organel sentriyoller iken bitki hücresinde sentriyoller bulunmaz. Bitki hücresinde sentriyollerin görevini özel proteinler yerine getirmektedir. Bazı hücreler hücre bölünmesi geçirmezler. Bunlar kas, alüvar ve sinir hücreleridir. Hücre bölünmesi vücut hücrelerinde mitoz bölünmeyle gerçekleşirken üreme ana hücrelerinde mayoz bölünmeyle gerçekleşir. Mitoz bölünme. Mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi sağlarken çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve yenilenme ve yaraların onarımını sağlar. Mitoz, hücre bölünmesi gerçekleşmeden önce hücre gerekli yapıları hazırlar ve bu durum interfaz yani hazırlık evresi olarak adlandırılır. Daha sonra hazırlık evresini çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi takip eder. Çekirdek bölünmesi ise profaz, metafaz, anafaz ve telofaz olmak üzere 4 aşamada gerçekleşir. İnterfaz evresi. Enerji üretim ve tüketimi artar. DNA kendini eşleyerek 2 katına çıkar. Organellerin etkinlikleri artar ve hücrede hacim artışı gerçekleşir. Metafaz evresi. İ iplikleri oluşumunu tamamlar. Kromozomların en belirgin olduğu evre metafaz evresidir. Kromozomlar hücrenin ortasında yani ekvatorda dizilir. Telofaz evresi. İ iplikleri kaybolur. Sitoplazma bölünmesi gerçekleşir. Çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşur. Kromozomlar incelip kısalarak kromatin iplik haline dönerler. Mitoz bölünmede evre isimlerinin baş harfleri kısaca ipmat olarak şifrelenebilir. Sitoplazma bölünmesi hayvan hücrelerinde boğumlanarak gerçekleşirken bitki hücrelerinde ara lamel oluşumu gerçekleşir. Mitoz bölünmenin özellikleri. Mitoz bölünme tüm canlılarda görülür. Bölünme sonucu 2 yeni hücre oluşur. Kromozom sayısı sabit kalır. Oluşan yeni hücrelerde ve ana canlıda aynı sayıda kromozom bulunur. Oluşan yeni hücrenin kalıtsal yapısı ana hücreyle aynı olur. Yani mitoz bölünme kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. Mitoz sonucu oluşan hücreler tekrar mitoz bölünme geçirebilir. Mitoz bölünme tek hücreli canlılarda üremeyi, çok hücreli canlılardaysa büyüme, gelişme ve yaraların onarımını sağlar. Mayoz bölünme. Canlılarda büyüme, gelişme ve onarımı sağlayan mitoz bölünmeyi işlemiştik. Hadi şimdi üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan mayoz bölünmesini inceleyelim. Mayoz bölünme mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere 2 aşamada gerçekleşir. Mayoz 1 evresinde mayoz bölünmeyi mitoz bölünmeden ayıran olaylar gerçekleşmektedir. Mayoz 1 evresinin başında mitoz bölünmedekine benzer şekilde üreme ana hücreleri bölünme için hazırlık evresi geçirirler. Bu evreleri isimleriyle birlikte inceleyelim. İnterfaz evresi. Hücre bölünme için gerekli hazırlıkları yapar. Kromozomlar kısalıp kalınlaşmaya başlar. Biri anneden, biri babadan gelen aynı büyüklük, şekil ve kalıtsal özelliklere sahip kromozom çiftine homolog kromozomlar adı verilir. Kromozomlar arasında parça değişimi olur. Parça değişimi homolog kromozomlar arasındaki gen alışverişidir.
Parça değişimi sayesinde mayoz sonucunda oluşacak kromozomlar anne ve babanın kromozomlarından farklı özellikte olur. Metafaz 1. Kromozomlar hücrenin ortasına dizilir. Anafaz 1. Homolog kromozom çiftleri birbirinden ayrılarak kutuplara çekilir. Böylece bölünme sonucu oluşacak her bir hücrenin kromozom sayısının yarıya inmesi sağlanmış olur. Telofaz 1. Çekirdek zarı oluşmaya başlar. Kromozomlar kromatit haline gelir. Mayoz 2. Mayoz 1'in sonucunda kromozom sayısı 2n olan ana hücreden kromozom sayısı n olan 2 yavru hücre oluşur. Böylece mayoz 2 başlar. Profaz 2. Çekirdek zarı yok olur. Sentriyoller zıt kutuplara giderek İ ipliklerini oluştururlar. Kromozomlar İ ipliklerine tutunur. Metafaz 2. Kromozomlar hücrenin ortasına dizilir. Anafaz 2. Kardeş kromozomlar birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru hareket eder. Mayoz bölünmenin özellikleri. Üreme ana hücrelerinde görülür. Çok hücreli canlılarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlar. Başlangıçta 2n kromozomlu bir hücrede n kromozomlu 4 yeni hücre oluşur. Mayoz bölünme sonunda kromozom sayısı yarıya iner. Oluşan hücreler ana hücreden farklı kalıtsal özelliklere sahiptir. Kromozomlarda parça değişimi yani crossing over görülür. Mayoz bölünme mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere iki aşamada gerçekleşir.